Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، en ɗo yetta jomirawo ɓangiɗo hawtuɗo en nder wakkatiyel ɗo barkirante nde ha yeeso be nanta jangirde men hande ma ha nder deftere Nabiu Rahma, deftere bolwore dow tarihi nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam dow rammiɗingo. Nden bo en ɗon ha ragare maare, kanjum on en ɗon nder gikkuji nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. En bolwi ɗuɗɗum nder maji ha ragare maji, wakkati timmiri men, ngam man hande en ummitan ha en waali. Deftere jomirawo hokku en bawɗe bolugo deydey ɓe faamugo be nanta naftirgo. Ñande en waali on ha nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, o laati oɗo huwa be nanta junngo maako bana gooto mon huwata ha saare muɗum. Nulaɗo Allah sallah sallam wala mawnitare ha maako, kuugal maako pat o huwan be junngo maako. Oɗo walla iyalu maako kuuɗe ha nder saare, to o yahi luumo o soodi hunde maako o jogan be hoore maako. Ko goɗɗo wari jaɓanan mo, o wiyan hunde fa jaamu hunde handi joga hunde mum. Ngam man kala ko goɗɗo waɗata waɗanta hoore mum pat o waɗana hoore maako, o ɓiran dabbawa maako, o jagganan hoore maako, o lootan limse maako, kala ko ɗume fuu o waɗan. Seni to koye ɗum goɗɗo hoosi waɗinimo, amma ni o defintitta hoore maako, o wiya kanko o ɓuri sembe waɗungo hoore maako kaza. Hunde maako pat o huwan be hoore maako. Nden nulaɗo Allah sallah sallam o laati o ɓuri ko mo hebbingo alkawal. A wadata hunde be nulaɗo Allah sallah sallam o luutina alkawal, o luutinta alkawal. O ɓuri ko moye sonugo sompo leñol maako ha woni pat, o sonan ɓe be nanta yahugo ha maɓɓe, be waɗango ɓe mboɗenga, be waɗango ɓe nasihaku. Oɗo enɗi ɓe bo ha nder ɓernde maako, o yiɗi hayru tan wona ha maɓɓe, o yiɗa sharru wona ha maɓɓe. Himɓe pat oɗo enɗi ɓe, oɗo hinni ɓe. O ɓuri himɓe pat woɗugo gondal. Kanjum on to a wondi be maako, irum no a yiyata needi maako be ma, be nanta voɗugo gondal, wala goɗɗo a joɗidita ha duniya lora a yiya irum man ko ndu fuɗɗi ha ndu timma. O laati o pertiɗo, oɗo feesani, wato gikku maako ɗo feesini ko moyejo fuu. Nden o ɓuri ko moye daayugo diga to hallugo gikku, wala hallugo gikku ha maako. Laɗola sallah sallam o laatay o joom fuhushu, kanjum on volwo haalaji kalluɗi. Ko heɗitowo fuhushu, ɓe volwata kalluka bo o jooɗa oɗo heɗita, wala la'ana. Nulaɗola sallah sallam o laatay laano laanoji waɗa ka vurtugo ha ɗemgal maako, ko dow himɓe, ko dow dabbaji, ko dow goɗɗum takle feere la. Nulaɗola sallah sallam o laatay laanowo, o laatay waɗo sawtuji ha nder luuɓe mere, o waɗa sawtu je ko moye se to ƴami ɗo bo ɗume on ɓe mbiya wane on. Nulaɗola sallah sallam waɗata banni. Wala yujisi bi sayyati sayyi'a, to goɗɗo waɗinimo hallende na hallende o lornata, hanko mboɗenga on o lornata, o yaafan, o ɗoylan, o accata gooto yaha ɓaawo maako ngam laata kanko ɗo o darjiɗɗo, ngam ma goɗɗo feere ɗo yaha ɓaawo maako. Nulaɗola sallah sallam jaɓata banni. O laatan kanko o yiɗi o wona ko nde o fotan be luttuɗum himɓe pat, wala nda hunde feere ko ɓe hollata kanko ɗo o ɓurdiri, o hiɗa non noon sam. O laatata o watta tarafu ha dow maccuɓe maako, kanjum la yataraffau ala abidihi wa ima'ihi fi makalin wala malbasin. Ha saare maako to nda ɗo maccuɗo maako, ɗo korɗo maako, ɗo ɓi saare maako. To o ɓurdataɓe ko o ñamata kanjum ɓe ñamata, ko o ɓornata kanjum ɓe ɓornata, ha o walata irum man ɓe walata, wala nda kanko on je mako feere ha saare, kamɓe bo je maɓɓe feere. Irum ko o naftirta ɗo ha saare ma, kamɓe ma kanjum ɓe naftirta. Hatta goɗɗo to ɗo waɗinamo hidima, ɗo jagganamo, kanko bo ɗo jagginan ɗum. Misalu, to derekejo ɗo ha saare mako hoosi paɗe mako wari joƴƴinanimo, ko hoosi jogi, to kanko bo wakkati feere to oɗo man itti paɗe mum, hanko bo o hosan no joga, hamin bo o fiɗɗanan ɗum. Mo jaggintamo man, kanko bo o jagginan ɗum. Nden o wiyata mo jaggintamo uffin, ngam nda ko a vowi waɗugo a waɗay damaymo, ngam nda hunde ɗo a ɗon no waɗa jonta a waɗay damaymo, ko a vowayno waɗugo a waɗi pat damaymo. O volwatama, o sinkatama, sakko o ayba, sakko ha o ƴonama, o hoolinama ha dow man, sakko ha o wiya o yangititte ha dow ko a waɗi ko a acci. Laɗo sallah sallam ɗo nder gikkuji mako kana yuhibbul masakin, o laati o ɗo yiɗi miskin en. Mo wala sobajo, nulaɗollah sallllahu alih wa sallam hosa mo, o ɓadditina, o joɗida be mako, ngam ta mo wala bo yawa hoore mum laara kañum ɗo sera. Aa, nulaɗollah hosa mo, ɓaditina, joɗida be mako, ñamda be mako, bana o yalirta janaisa marɓe be nanta lamɓe, nonno o yalirta janaisa famɗa sembe en be kala harkaji maɓɓe pat o yaliran. Wala ɗo nda ɓurdal hakkunde oɗo ɗo darjiɗɗo be oɗo darjiɗay, nulaɗollah fonda ɓe kala. O yawnata talakajo ngam talakako mako. O kana nabi sallah sallam awqaru nas fi majlisihi, nulaɗollah sallllahu alayhi wa sallam o laati o ɓuri komoye teddingo himɓe ha nder majalisa mako. To ni on ɗo jooɗi ha majalisa mako, to o ɓuri komoye teddingo himɓe ha nder majalisa ma. Wa kana la yatakallamu fi gayri hajatin, o laati o volwata banda ha haaje. Wato nulaɗolla sallah sallam o laatay o ɗuuɗa haalajo, wato kala ko nastinimo be nastinaymo pat majum o volwa. Sey to hunde nastinimo nden o volwata. Wa yaribu amman takallama bi gayri jamilin, to ni goɗɗo volwi hunde na vonde, to nulaɗolla sallah sallam ɗo ɗoyla jabata hunde ma. Wa kana dihikuhu tabassuman, jaleɗe nulaɗolla sallllahu alayhi wa sallam laati mooso on, o jalata jaleɗe kakkakakak. Nulaɗolla moosan on ɓurna jaleɗe mako pat, seɗɗa on o jalata ha ñi'e mako wanga. Wa kalamuhu fasla, volde mako bo fasla noon, wato nulaɗolla sallah sallam ɗo volwa volde mako ɗo senditi, o yawata, oɗo volwa gotel gotel ngam ko moye faama, o volwa o lora o lornita ngam ko moye faama. Ida takallama bi kalimatin aadaha salasa, nulaɗolla to o volwi kalima sey o lora o lornita nde tati, hatta yufhama anhu, sey to ko moye faami ko o volwi ɗo, o yawata o sala dow haala law. Wala yasridul hadisa sardan, ko wala sarridul hadisa sardan, wato tokkidirta haala sardan no no oɗo rufa ka tan ratatatata. Aa, oɗo tokkita volde mako pat ngam heɓa ko moyejo fuu faama. Wa alal jumla, o wi dow wato jumla, faqad kana nabi sallah sallam, ulaɗoɗo sallah sallam o laati muhalla bi sifatil kamal, o pawniraɗo be nanta sifaji timmedam almunqadi'a annasir, ngam man irum yerumaji wala irum sifaji nulaɗo sallah sallam yerumaji a tawata ha goɗɗo feere seni ɗo nandita, amma na irum je nulaɗo sallllahu alih wa sallam. Addabahu rabbuhu, joomi ko ne'imo, fa ahsana ta'dibahu, vo'ini ne'ol maako, hatta haɗabahu, ha joomi ko volwanimo musniyan alayhi, ɗo mantamo. Joomi ko wi wa innaka la ala huluqin azim, an aɗon nder gikku mangu. O wi kam man laati gikkuji ɗo kanjum on ɓaddini yonkiji ha nulaɗo Allah sallah sallam. Kala yonki pat waran no ɗo daayi mo, ɗo wañi mo, amma to ɓaditimo ni dole yonki man sey ɓadita ha maako, sey yinni mo ha ɓerɗe, kala ɓernde pat ɗo yiɗi mo, sey laatini mo ardiɗo on. Ngam man ɓerɗe pat ɗo yaawa ɗowtingo ko o wi, ngam yiide je ɓe yiɗi mo ɗo sanadi voɗugo gikku mako ɗo. Ngam man o hoyni, wato warti himɓe maako ɓaawo ɓe salinomo, kamɓe ma ɓe lori ɓe jaɓi mo jaɓol bongol, hatta dahalu fi dinillahi afwaja, ha ɓe nasti nder dina Allah jama'aje jama'aje. Ngam man voɗugo gikku ɗon nder ko vallititta ha da'awa, ɗon nder ko vallititta ha gonal, hatta ha saare. To ni goɗɗo voɗa gikkujo, a tawan rewɓe maako, ɓikkon maako, iyalu maako pat ɗo famanamo, ngam ɓe ɗo andi hayru on o yiɗani ɓe na sharru ba. Amma to o ummino fitinaji, o waddi o masiboji, to seni goɗɗo wonda be maako doole, amma ñande heɓi no tetirani doggan. Ɗum man jamare julɓe, en ekkita irin gikkuji nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam, ngam heɓa en laata ɗum hunde on je ɓe hollirta alama, ɓe mbiya nda gikku juldamku no woni. Allah fondu en be sawaba, Allah handutu en. Ha ɗo en wari ragare deydey ko joom deftere volwi ha dow gikkuji nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam. Amma fa en wala wakkati ko ngendam goɗɗo pat o wi o timminan dow volwugo dow gikkuji nulaɗo Allah sallah sallam, o ɓadata timmingo ɗi masa ko timmina ɗi. En nastan ñawu nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam be nanta mayde maako. Bada bihi marabuhu fi awahiri chahri safar. Ñawu nulaɗo Allah sallah sallam fuɗɗanimo on ha ragareje, wato lewru safar, hitande wato 11 daga to hijira. Ɗum fuɗɗiri bo be suda, kanjum on nawugo hoore, ɗum nawugo hoore je ɗo regga ɗo, kanjum wiyata suda. Ɓeɗo mbiya ɗum ken hege, wato hoore goɗɗo ɗo fe'a nana ɗo nawa ɗo soppa. Ana min hum wa anatan fi sabri wa sukun. Nulaɗo la habdi be ñawɗo sosai nder muñal be de'ende. Summa stadda alayhi marabu, nder ñaw man lori ɓeddi satugo. Wa huwa fi bayti ummil muminin, oɗon ha suudu dada julɓe, kanjum on debbo mako biyeteɗo Maymuna radiallahu taala anha. Fastazana nisaahu, sey o ɗaɓɓiti isini ha rewɓe mako, an yumarraba fi bayti ummil muminin Aicha radiallahu anha. Sey o ɗaɓɓiti isini ha rewɓe mako nde ñaw sati dow o wartira ñawdigu mako, kanjum on ɓe hakkilinamo o wartale ha suudu Aicha, o acca wancugo suuɗi rewɓe mako. Ngam ha ka'ida nulaɗo sallah sallam, rewɓe mako jeenayo, ɓe ɗo mari cuuɗi jeenayo, nde weeti pat oɗo wala ha oya to. Ngam man ayi o yiɗi o ɗaɓɓiti isiniya maɓɓe dow o warta suudu Aicha, o wala ɗoɗɗon o waɗa jiña ñaw mako. Fa azinna lahu, sey rewɓe mako hokki mo isini. Ngam man nulaɗo Allah wawi umma tan warta wiya hoore am ha suudu Aicha, amma o wiyay sey nde o ɗaɓɓiti isini rewɓe mako, ngam ko moye hokkita mo hakke mako. Qalat Aicha radiallahu anha, Aicha ɗo wiya lamma dahala bayti, nde o nasti suudu am, ishtadda bi wajahu, sey ñaw mako lori ɓeddi satugo. Fa qala, sey nulaɗo Allah wiyata hariku alayya min sabi qirabin, wato rufineyam ndiyam. Nulaɗo Allah sallllahu alih wa sallam o wi ɓe rufanamo ndiyam diga to ndiyam bana looɗe ni jeeɗiɗi, wato ɓe dinga rufango mo ndiyam, amma ta ɓe fista boroji man, wato ɓe dinga rufugo ndiyam ma seɗɗa seɗɗa. O wi ɓadima to ɓe rufanimo ndiyam ɗo, o nanan dama ɓandu mako, o heɓa o vurta ha himɓe to ɗon. Te ɓe joƴƴini nulaɗo Allah sallllahu alih wa sallam ha mihbab, kanjum woodi nokkure ha ɓe waɗata hunde poldi ɓe fola, kanjum on nokkure ndiyam ɓe moftata ndiyam bana bafni, ɓe joƴƴinimo totton. Sey ɓe rufani nulaɗo Allah sallllahu alih wa sallam ndiyam, amma ha ɓe waɗinimo ɗo je Hafsa, debbo mako Hafsa ɓi Umaru bnu Khaɗɗab. O wi summa tafikna nasubbu alayhi min tilka al qirab, sey min nasti min ɗo rufanamo ndiyam diga to bulkigo, hatta ɗafiqa yashiru ilayna, ko yushiru ilayna biyadihi an kad faltunna, ha o wiyata min lallay waɗi nonnoon, wato deydey no mi mari haaji on waɗinam on waɗi nonnoon. Qala summa haraja ila nnasi, sey nulaɗo Allah vurtiyay he himɓe, fa salla bihim, o juulani ɓe, wa haɗabahum, o waɗani ɓe khutba. Bana wari ha Sahihul Bouhari e ha o volwata deydey no doggi ha ñaw nulaɗo Allah sallah sallam, be nde o waɗi dama o heeɓi o vurti nde ɓe rufanimo ndiyam. Summa stadda alayhi l marad, nden ñaw man lori ɓeddi satugo, fala yastadi huruj lissalat, ha warti nulaɗo Allah wawata vurtugo julde. Amma amara Aba Bacrin radiallahu anhu an yusalliya binnasi, sey o umri Aboubacar Siddiq o wi juulana himɓe. Fa qala li Bilalin radiallahu anhu, o wi Bilal: "Muru Aba Bacrin fal yusalli binnas", umre Aboubacar Siddiq juulana himɓe. Fa qala lahu babu nisaihi, sey yoga rooɓe maako ha nder rooɓe maako, sey ɓe feere wiyata wato: "Inna Ababacrin rajulun asifun ay sari'ul buka", ay Aboubacar Siddiq ɗo ɗum goɗɗo on wato yaawa bojjijo, o voyan law mere mere. "Isa qama maqamaka lam yastadi an yusalliya binnasi", to ni ha o yaw dari ha babal a darata o juulanan himɓe, bojji tan he an mo wawatama o juulana himɓe ma. Wa aada nulaɗo lori wi: "Muru Ababacrin fal yusalli binnasi", umre Aboubacar Siddi juulana himɓe. Fa aadu alayhi, ɓe lori fahin kamɓe bo ɓe lori ɓe wi ko ɓe winogo fahin. Fa aada salisa, ɗunaɗo le lori wi tatabre fahin: "Muru Ababacrin fal yusalli binnas". Ɗo pat ɗo holla men on nulaɗolla sallllahu alih wa sallam oɗo sappa Aboubacar Siddi arda himɓe ha dina maɓɓe ɓaawo maako. Gam man mo ardi himɓe ha dina maɓɓe bo o ardan ɓe ha duniya maɓɓe. O umri Aboubacar Siddiq arda. Nda hatta rooɓe ɗo ɗo wiya banni, kanko bo o wi sam ɓe wiya ni Aboubacar Siddiq ma. Ha ragare tatabre man nulaɗolla wiyata ɓe: "Inna kunna sawahibu Yusuf", onon rooɓe onon sobiraɓe Yusuf. Ngam man miɗo umra mon wi'e Aboubacar Si, onon bo on ɗo waddanam geldorgol ngol feere bana wiigo min mi annda Aboubacar Siddiq na min fo mi anndi Aboubacar Siddiq no wayi, amma bo mi wi on umra mo juulana himɓe. O wi: "Muru Ababacrin fal yusalli binnasi", umre Aboubacar Siddiq juulana himɓe. O wi: fa haraja Aboubacrin, Aboubacar Siddiq sey wurti. Fa wajada nabia sallllahu alih wa sallam, fa wajada nabiu sallah sallam fi nafsi khiffa. Ɓawo Aboubacar Siddiq wurti juulanan himɓe, sey Aboubacar sey nulaɗo sallah sallam bo sey nani hoyende ha ɓanndu maako. Fa haraja yuhada bayna rajulain, sey o vurti amma ɓe ɗo jogi mo, worɓe ɗiɗo ɗo jogi balɗawe maako ɗo, oɗo daala hakkunde worɓe ɗiɗo. Ka anni anzuru ila rijlayhi, jamuri wawi wi bana miɗon laara kosɗe maako ta huɗɗani minal wajeyi, ɗo tuɓɓa leddi, ƴuɓɓa ƴuɓɓa kosɗe maako ƴuɓɓata leddi, wato jogata leddi boɗɗum. Himɓe ɗon teddenga maako pat dow himɓe ɗo woni, juuɗe kosɗe maako ka ɗo ƴuɓɓa leddi tan ngam nawenga on yettinimo nonnoon. Farada Aboubacry an yata akhara, nde Aboubacar Siddi yinulaɗo Allah sallah ɓe ɗo waddano banni, sey o yiɗi o lora ɓaawo nulaɗo Allah arda juula ɓe. Nulaɗo Allah sey sappimo fawma ilayhi nabiu sallah sallam amma kanaka, nulaɗo Allah sey sappimo daru daru ha nokkure ma juulan himɓe. Summa utiya bi, nden ɓe waddi nulaɗo Allah sallah sallam hatta jalasa ila jambi, ha wari ɓe joƴƴini nulaɗo Allah sallah ha sera Aboubacar Siddiq. Taqulu Aicha, Aicha ɗo wiya radiallahu anha: "Laqad awattu rasulallah sallah sallam fi zalika wa ma hamalani ala muawadatihi illa anni khashitu an yatasha'ama annasu bi Abi Bacrin, wa illa inni alamu annahu lan yuqaddima maqamahu ahadun illa tasha'ama annasu bihi, fa ababtu an yudila zalika rasulullah sallah sallam an Abi Bacrin ila gayrihi." Wato Aicha radiallahu anha o wi mi lorotiri be nulaɗo Allah ɗo wiya umre Aboubacar Siddi juulana himɓe, min bo mi wiya kaza Aboubacar Siddi voyan to wari yeeso ɗo. O wi ko waɗi mi waɗi banni, miɗo hula on ta himɓe wato waɗa alfaalu booɗay be nanta Aboubacar Siddiq. O wi ngam min miɗo anndi nulaaɗo Allah wiyata ɓe ardina goɗɗo feere nda Aboubacar Siddiq ɗon, amma pat miɗo wiya banni, miɗo wiya banni ɗo, miɗo haɓa aatango Aboubacar Siddiq be nanta ko fe'ata ɗo on. Ngam man o yiɗi kanko laata na Aboubacar Siddiq on ardi himɓe, ngam oɗo yiya nonnoon on ɓurata marugo hoyende be nonnoon man pat maji. Jonta ayi woodi ɓe windata ha defte maɓɓe, ɓe wiya kanko Aicha radiallahu anha kanko on hawti hunduko nde baba mako on, kanko bo ha saare o woni, o hawti hunduko be woɓɓe feere, ɓe wari ɓe ardini Aboubacar Siddi sembe sembeje. Ngam man ayi be ko haɓi ha o aata nonnoon man ta waɗa man pat maji o hisay. Ngam man o wi kanko o andi banniɗo, o yiɗi umrore man dilla ha goɗɗo feere, ta wara ha Aboubacar Siddiq on, ngam hulugo irum banni on bo. Hatta isa kana yawmul isnain. E koen volwata ɗo pat, to goɗɗo lorti Sahihul Bouhari, o laran hadisiji man totton, o laran bayani man timmudu ɗum totton. E nde ñalde altine waɗi, julɓe ɗo waɗi saffuji ha julde. Nulaɗo Allah sallllahu alih wa sallam sey itti laabule ha suudu Aicha, ngam windo ɗon diga suudu Aicha diga sey nder julurde. Ngam man nulaɗo Allah sallah sallam sey ɓamti ɗo laara julɓe, oɗo dari, o wi yeeso maako ɗo laaɓi tas, sey a wiya ɗum ɗerewol deftere. Nulaɗo Allah sallah sallam sey moosi ɗo jala, o wi ha min nufi min fitinto be nanta. Nde min yi o moosi ɗo, min mbito nulaɗo Allah waɗi dama jonta ha min pat, wato seyo nangi amin ha hakkiloji amin yiɗi sottira ha julde go warta nulaɗo Allah sallllahu alih wa sallam. Ɓe yi'ugo nulaɗo Allah sallah sallam, o wi Aboubacar Siddiq sey lori dow teppe mum, ngam o lora ha saffuwol, o tammi nulaɗo Allah sallah sallam vurtan on wara ha julde. Fa achara ilayna, sey nulaɗo Allah sappi amin, holli amin an tammu salatakum, an a tammu salatakum, timmitine julde ma ɗon. Aboubacar Siddiq sey timminini amin julde, o lori o wi fahin suma zadal marab, ñaw lori ɓeddi satugo fahin. Andi ɓe wi wato tokki ngu mbaro, wato ngu ɗaɓɓiti mbarugo bo dama mum ma, to waɗi dama man ma, to lori fiiti fahin sey ɓuranane to yonki ɗaɓɓititta. O wiɗo ɗon ñaw lori ɓeddi wa danat saatul ihtibar, ha wakkati ihtibar kanjum wakkati mayde ɓaditi, wa arubat lahzatul firak, leppago je sendirgo nulaɗo Allah sallah sallam be duniya ɓaditi. O wi wal nasma, en nana ummal muminin Aicha radiallahu anha wa hiya hanko tarwil ayyama, oɗo fillina men ñalɗe walla hasat be leppanɗe al akhira ragareje fi hayati rasulillahi, nder ngendam nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Qalat Aicha, wi qala sallllahu alayhi wa sallam, nulaɗo Allah sey wiyata innahu lam yugbaw nabiyun qadɗu hatta yura maqaduhu, ko hatta yara maqadahu min aljanna summa yuhayyar. Nulaɗo Allah sey wiyata ɓe wala nulaɗo, wala annabojo tamdete, bimana maynete daɗe ko annabo en jooɗi, sey to ɓe hollimo saare maako ha aljanna, nden ɓe sunnamo bo o mayneteɗo na ko ɓe accamo ha duniya man. Qalat falamma shtaka, nde o wulliti, wa habarahu lqabbu, kanjum on nde nulaɗo Allah ñawi, nden bo wakkati mayde ɓaditi, o wi wa rasu ala fahidi, hoore nulaɗo Allah sallllahu alih wa sallam ɗon dow dango am, ngushi alayhi, sey faɗɗere nangi mo, wato sey o faɗɗa. Falamma a faqa, nde o finti ha faɗɗere ɗo, shahasa basarahu nawa sakaf, sey o ɓamti gite maako, o laari bippu suudu, kanjum o laari dow. Summa qala, sey o wi allahumma fi rafiqi l ala, allahumma fi rafiqi l ala. Kanjum on oɗo suɓa arrafiqul ala nani ma kala annabojo pat sey to ɓe sumnimo, ngam man malaikajo wari sumnimo on wakkati man, sey oɗo suɓa arrafiqul ala, kanjum on o hawtanan wato jamare wonde dow. Fa qultu, sey Aicha wi sey mi wi isan to ni ha ɓe sumni nulaɗo Allah sallah sallam, la yahtaruna, o suɓatamen, o wiyata o joɗan ha duniya, o suɓan hotugo ha joomi ko. Fa araftu, sey mi andi annahu wi'ugo maako arrafiqul ala annahu hadisu allazi kana yuhaddisuna, ɗum gewta maako ko yewtanno men on, wa huwa sahihun, kanjum a lara Sahihul Bouhari. Wa taqulu radiallahu taala anha, e kanko e Aicha radiallahu anha oɗo yecca min ha jonta, o wi wa daa annabiu sallah sallam Fadima radiallahu anha fi shakwa allazi qubiba fihi. O wi nulaɗo Allah sallah sallam o leli, o noddi Fadima wara, ɓiyiko debbo Sayidna Ali radiallahu an radiallahu anhuma, o leli Fadima wara ha nder ñawu maako ngu o ñawi ɗo, ngu sanadi magu o mayna. Nde Fadima wari, sey o sofndi Fadima ngewta, sey Fadima iifi ɗo woka, sey o lori o noddi mo fahin, o lori o sofndi mo gotka feere, sey Fadima jali. O wi sey min ƴamata Fadima bo, Aicha sey o ƴamata Fadima ɗume on nulaɗo Allah sallah sallam sirrima a woyi, nde o loro sirrima a jali. Wakkati man Aicha wi yeccatamo, amma ɓaawo mayde nulaɗo Allah sallah sallam, Fadima sey yeccatamo. O wi ko nulaɗo Allah sirriyam aran, kanjum on o yecciyam ñawu maako nguɗo ɗo ngu o waali ɗo ummatangu, kanjum on o mayneteɗo ha nder ñawu ngu. O wi kanjum voyniyam. Nde o lori fahin o seyniyam fahin, o yecciyam min on ha nder himɓe maako pat arandejo mo tokkatamo bo, min on arandejo mo tokkatamo, kanjum jalniyam fahin. Omo anndi ɓaawo mayde nulaɗo Allah sallah sallam salay lebbi 6 on, Aicha radiallahu anha o kanko ma o tokki nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam, o mayna. Wa hina ra'at radiallahu taala anha ma bi abiha, nde ni kanko Fadima o laari ko baba ma ko wontiri be nanta wato satugo ñaw be nanta torra, so wiyata wa karba aba ɓoy hassuno baba am, wato torra baba am nasti ɗo. Kala sey nulaɗo Allah wiyata mo laysa ala abiki karbun badal yawm, diga hande wala torra feere wonata ha baba ma diga hande. Falamma mata alayhi salatu wassalam, nde nulaɗo Allah sallah sallam mayna, qalat sey Aicha Fadima wiyata ya abata ajaba rabban da'a, ya baba am, wato a jaabi jomirawo mo noddima, jomirawo noddima a jaabi mo. Ya abata fi jannatil firdausi ma wa, ya baba am aljanna firdaus kanjum on moɓorde ma. Ya abata ila Jibrila nan a, ya baba am haaji malaika Jibrilu on min sinkanta waade ma, kanjum malaika Jibrilu kanko on min sinkanta waade ma. Nan a ɗo naayu ɗum yeccugo habaru waade, ɓeɗo wiya ɗum hofnugo fofo fuu. Falamma dufina, nde nulaɗo Allah uwa, kalat li Anasin, sey o wiyata Anas radiallahu taala an, kayfa tabat nufusukum an tahsu ala rasulillahi sallah sallam turab. Kanko Fadima sey o wiyata Anas, noye ɓerɗe mon jaɓiri, noye yonkiji mon jaɓiri on yew rufi leddi ha dow nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Summa taqulu Aicha, nden Aicha ɗo wiya radiallahu taala anha, kana nabi sallah sallam yaqul, nulaɗo Allah sallah sallam o laati oɗo wiya fi marabihi lladi mata fi, ha ñawu mako ngo maayi ha nder muɗum, oɗo wiya ya Aicha ma azalu ajidu alama taami allazi akaltu bi Haybara, mi sendiray miɗo nana naawenga ñamdu ndu mi ñaami ha kono Haybara. Ha kono Haybara toon yejjitayno woodi debbo yahudinkejo tokni kusel sa'i ngel wadda e nulaɗo Allah sallah sallam, o ƴakkitayre amma o moɗay, amma sahabojo mako ɗon mo moɗi maayi wakkati man. Hanko bo diga wakkati man oɗo wiya Aicha oɗo nana batte tooke ɗo ha mako, ɗum man ha nder ñawɗo o wiyata Aicha o sendiray oɗon nana naawenga ñamdu ndu o ñaami a Haybara. Fa haha awanu inqiɗa abhuri min assum, ɗo on kanjum on wakkati ta'ugo ɗaɗol am diga to tooke man, wato tooke man jonta yetti wakkati ta'ata ɗaɗol ɓaawo maako, kanjum on abhur, bana misalu lakka maako, ngam ana anndi bo to ɗum ta'i to ngendam goɗɗo bo wari ragare on. Oɗo nufa achatul masmuma, debbo toknaka go mo debbo yahudinkejo waddani mo a Haybar. Nden Aicha radiallahu anha o laati oɗo wiya inna min ni'amillahi ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam alay anna rasulullah sallah sallam, o wi ɗon nder nemaji Allah ko nemini dow manko hanko Aicha, nulaɗo Allah sallah sallam maynama ha suudu maako, nden bo maynama nder ñalawmare maako. Andiroɓe to yerdi o warta o waala ha suudu Aicha e amma bo sey nde lissafi tokkiti ha warti ñande walande Aicha man je halal mum na je ɓe sahi ɗum ba, kayre on nulaɗo Allah sallah sallam mayna ha suudu maako ha ñalawmare maako, nden bo hakkunde loyle maako be nanta ɗo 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 ɓernde maako ɗoɗɗon nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam hoore mum woni o maayi. Kanjum on oɗo wuundi nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam hakkunde dawɗe maako be nanta ɓernde maako be loyle maako, ɗoɗɗon nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam mayna. Ɗo pat ɗon nder oɗo bolwa nder ne'emaji ɗin jomirawo nemin dow maako ha jonta ɗon nder nemaji man. Wa inna Allaha jamaa bayna riqi wa riqi hinda mautihi, jomirawo hawti hakkunde tuuɗe am be tuuɗe nulaɗo Allah sallah sallam wakkati mayde maako. No ɗum waɗiri bo o wi dahala alayya Abdourahman, Abdourahman nasti ha maako hanko Aicha. Wato Abdourahman ɓi Aboubacar Siddiq derɗiko. Wa biyadi siwak, siwakewal ɗo ha jungo Abdourahman. Ɗoɗɗon nde o nasti, sey o yi nulaɗo Allah sallah sallam ɗo laara siwak ma. Fa qultu, sey mi wiyata mo: ahuduhu laka, mi hoosanama siwakewal man na? Fa achara birasi, sey nulaɗo Allah holli be hoore mum annaam, wato o yiɗi o waɗa siwak. Fatanawaltu, o wi sey mi jaɓi siwakewal go. Fashtadda alayhi, sey siwakewal ma satanimo, sey mi jaɓi siwakewal go. Mi wimo: o layyinuhu laka, mi hoynanama siwakewal man nabi mana mi ƴakka ɗiggita. Nulaɗo Allah holli be hoore mum naam. O wi: fa layyantuhu, mi hoynanimo, wato mi jaɓi, mi ƴakki siwakewal man ha ɗiggi. Na yi tuuɗe maako memi siwakewal ka ɗiggini ɗum ɗoɗɗon. Sey o li'i nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, sey kanko bo o jaɓi, sey o waɗi siwakewal. Nden wakkati man o wi woodi faandu ndiyam ɗon yeeso maako, ndiyam ɗo ɗon. Nulaɗo Allah sey ɗo naada juuɗe mum ha nder ndiyam man, ɗo moyta yeeso mum, sey ɗo wiya: la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat. Nulaɗo Allah sey oɗo moyta yeeso maako, o waɗa juuɗe maako ha nder ndiyam, ha nder faandu, sey o moyta yeeso maako, o wiya lallay mayde woodi, wato catanɗe kanjum sakarat, woodi fiyanɗe nawɗe mayde mari. Summa nasaba yadahu, sey nulaɗo ɗisi juuɗe mum. Fa jaala yaqulu, sey o nasti o ɗo wiya: fi rafiqi l ala, fi rafiqi l ala. Ɗo kanjum ko kalimaji vurtata mako hatta qubiba, ha o tamda. Wa malad yaduhu, ha jungo mako yoofi. Andi to yonkiji ɓurti terɗe pat se yoofita. O wi ɗo kanjum on fa kana akhira kalimatin takallama biya. Ɗo kanjum on kalima ragare ha ko nulaɗo Allah volwi: allahumma arrafiq al ala. Wato oɗo suɓa on hotugo jama'are towde. Wa taqulu radiallahu anha, ko Aicha oɗo wiya: mata nabi sallllahu alayhi wa sallam, nulaɗo Allah sallah sallam o maayi, wa innahu bayna haqinati wa zaqinati. O wi nulaɗo Allah maayi hakkunde ɓernde am be nanta loyle am. Fala akrahu shiddatal mauti li ahadin bada nabi sallllahu alayhi wa sallam. O wi ɓaawa mayde nulaɗo Allah sallah sallam, wala mayde goɗɗo lutti nde nawataya nde ni mayde nulaɗo Allah sallah sallam maayi ha hakkunde juuɗe am. To lalle wala mayde lutti jonta je mi nanata nawɗum maare, ngam ragare mayde ka pat majum wari man. Kanjum waɗi nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi julɓe dinga muññitingo hakkunde maɓɓe ha masiboji maɓɓe be nanta mayde maako. Kala masibo a nasti heɓima ha duniya pat majum saklima pat, numtu waade nulaɗo Allah sallah sallam. To a numti waade nulaɗo Allah, a tawan masibo man koye ɗum weres hama, ngam wala masibo ha julɗo yetti sendirgo maako be nanta nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Wa kanat wafatu salawatullahi wa salamu alayhi nashtadda buha min al yawmi lisnain assani achara min rabi l awal. Mayde nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam laati dedei wakkati dedei nangue balte ñande altine 11 lewru rabiul awal, hitande 11 diga to hijra. Wakkati man oɗo mari duuɓi 63, kanjum wa umruhu 63 sana. Salawatullahi wa salamu wa barakatu alayhi, hinneji Allah be nanta jammum be barkaji mum tabutu dow maako, imamul muttaqin, laatiɗo kanko on ardiɗo hula huloɓe Allah, wa khatimul ambiyai, kanko on timminirɗo annaboy al mursalina be nulaɓe, wa afdalul halqi ajmain, kanko on ɓurɗo takle ɓe pat maɓɓe. Nde mayde nulaɗo Allah sallah sallam feƴƴi, wato sey Umarubnul Khaɗab sey o waɗi bana o rikiti. Kanjum waqul musabi ala Umar radiallahu taala an. Sey wato ko feƴƴi be maako: laqad kana mawtu rasulillah sallam musibatun azima, mayde nulaɗo Allah sallah sallam laati masibo makka on, wa hawlan mahilan, kulol on hunde hulnide on sosay, wa hadban jalilan, ɗum fi mawɗum on, alal muslimina, dow julɓe jami'an ɓe fuu. Zahala minhu kibaru sahaba, mawɓe sahaba en pat sey ɓe waɗi ba hakkilo maɓɓe dimbi ma radiallahu taala anhum. Minhum, ɗon nder maɓɓe Umarul Khaɗab radiallahu anhu. Aqbala Aboubacrin, ko ɗum fe Aboubacar Siddi wala ɗum, o husiti oɗo wara ala farasin min maskani bi sunhu, oɗo mari saare ha fattude ɗo wiyete Sunhu ha nder wuro Madina. O yahi totton, o ummi oɗo wara, oɗo dow puccu maako. Hatta nasala, ha wari o jippi, fa dahala al masjida, o nasti julurde. Falam yukallimi nasa, o wolwanay himɓe, hatta dahala ala Aicha, ha o yaw nasti ha suudu Aicha. Fata yammama Rasulullah sallah, sey o nufi ha nulaɗo Allah sallah sallam woni wo huwa manchium bi sawbin, o tawi nulaɗo Allah ɓe ɗo suddimo be limse hiyaratin, limse hiyarankeje daneje. Fa kachafa an wacihi, sey o maɓɓiti yeeso nulaɗo Allah sallah sallam. Summa a kabba alayhi, sey o hippi dow nulaɗo Allah sallah sallam. Wa qabbalahu, oɗo hebba nulaɗo Allah sallah sallam, o baka, oɗo woya. Summa qala, sey o wiyata bi abi anta wa ummi, mi sotirima be baba am be dadam, wallahi la yajmau llahu alayka mautatayni, Allah hawtata dow ma mayerle ɗiɗi. Amma mautatullati kutibat alayka faqad mittaha, mayde nde Allah windanima je kullu nafsin zaiqatul mauti, a mayi nde haynde ka. Summa haraja, sey o wurti. Wa Umaru yukallimu nnasa, o tawi Umar ɗo wolwana himɓe, o tawi Umar ɗo wolwana himɓe ha julurde. Fa qala, sey o wiyata ijlis, jooɗu ya Umar. Fa aba Umar an yejlisa, sey Umaru sali wato jooɗa. Nde o tawi Umar ubnu Khaɗɗab ɗo volwa, sey o wimo jooɗu. Umar ubnu Khaɗɗab sey sali jooɗugo. Umar ubnu Khaɗɗab ko tawa mo o losi kafay mako ha julurde on, oɗo wiya kala mo wi nulaɗo sallah sallam maayi pat, o ittan dande mum. Nulaɗo Allah maayey, nulaɗo Allah dilli on munajatu, bana no annabi Moussa dilli waɗugo munajatu be nanta joomi ko to nonnoon annabijo ma dilli. Aboubacar Siddi nde wari wimo jooɗu, o sali jooɗugo. A yiɗo holli bana ɗum rikitimo, ɗum dimbimo hakkilo ni ɗo ɗon. Nde o sali jooɗugo, sey kanko Aboubacar Siddi sey o huusi dow himɓe, oɗo wanna himɓe jawabu. Nde o huusi dow himɓe, sey hakkiloji yimɓe bo lori ha mako, sey acci heɗitango Umar ubnu Khaɗɗab go. Sey Aboubacar Siddi wiyata amma badu faman kana minkum yabudu Muhammadan, mo laati ha nder mon onon jama'are rewo annabijo Muhammad, fa inna Muhammadan kad mata, annabijo Muhammad sallah sallam kam maayi. O yecciɓe ko feƴƴi. O wi wa man kana minkum yabudullaha, amma nder mon mo rewata Allah, fa inna llaha hayyun la yamutu, o anda jomirawo kam o geeto, o mayata. Sey o jangi aya ɗo, o wi qala llahu taala, jomirawo ɓangiɗo wi wa ma Muhammadun illa rasulun, annabijo Muhammad o laatay banda o nulaɗo on. Qad halat min qablihi rusul, nulaɓe bo ferwi bako o wara, bi mana nulaɓe arti bako o wara. Afa immata, to ni o maayi, aw qutila, ko o mbarama, inqalabtum, on firlitan ala aqabikum, dow teppe mon. Waman yanqalib, ko moye firliti ala aqibayhi, dow teppe mako, to falan yadurra llaha chey a, o torrata Allah be ko ɗume be firlutugo mako dow teppe mako, o lora ha kefarako ngam o yinnulaɗo Allah sallah sallam maayi. Amma fa o anda wa sa yajzi llahu shakirin, sese jomirawo warjuma yettuɓe. Kala mo yettinema ɗo o jooɗi dow dina ɗo ha o fotti be Allah, to Allah warjanmo mbar jari mako. Mo lori dow teppe to ɗo bo hanko bo torrata Allah, hoore mako torrata ɗo. Kanjum on ko jawabu e Aboubacar Siddi waɗani himɓe ha julurde. Kala sey o wiyata wallahi laka anna nnasa lam yalamu anna la anzala hadihi l aya hatta tala Aboubacar. Yimɓe pat sey waɗi ɓe bana ɓe anndano ma jomirawo jippini aya ɗo nde Aboubacar Siddi banda nde Aboubacar Siddi janngi ka, sey yimɓe pat jaɓi aya ɗo ha hunnduko Aboubacar Siddi, sey ɓe ɗo jannga. O wi Saïd ubnu Musayib yecciyam Umar, o wi wallahi ma huwa illa an samitu Ababacrin talaha fa arak. O wi nde mi nani Aboubacar Siddi janngi aya ɗo, o wi sey mi wulini ngulenga sey nangiyam. O wi sey mi nani kosɗe am jaɓatayam, sey mi suuyi, mi doƴƴi ha leddi. O wi mi tabitini wakkati man nulaɗo Allah sallah sallam maayi. O wi ɗo ɗon habaru sey sankiti Madina, sey ñiɓɓi nangue on, en mbi balte ɗum feƴƴi, amma sey ɗum warti ba jemma on. Sey a wiya na Madina a andinogo yimɓe pat ɗo seyi ɗo waɗa ibada maɓɓe. Jonta ko ɗume ñiɓɓi, ko moyejo pat suno naati, ko moye kanjum on mana ñiɓɓugo ma no wiyata ɗo na wayi miɗo nufa nangue majji on warti jemma ba. Aa, yimɓe pat suni, kala julɗo pat o suni, o warti mo a fotti pat majum jemma on, a yiyata ha yeeso mako na nangue ba, kanjum on a yiya suno on na seyo ba. Qal Anas radiallahu anhu. O wi mi laaray ñalawmaare, wato nde ɓuri yeenugo, nde ɓuri vooɗugo, yetti ñalawmaare nde nulaɗo Allah sallah sallam wari nasti Madina. Ñande nulaɗo Allah wara nasta Madina, wala ñalawmaare woonde yeenunde yetti nde. O wi mi yiyay ñalawmaare bo ñiddunde ñiɓɓunde yetti ñalawmaare nde nulaɗo Allah sallllahu alih wa sallam mayna. Nden laati wasiyaji ɗon nulaɗo Allah sallllahu alih wa sallam waɗi, oɗo daf be nanta mayugo ɗon nder wasiyaji man ko Imamul Bouhari be Muslim vurtini rahimahullahu taala ha nder deftere maɓɓe diga Aicha radiallahu anha. O wi nulaɗo Allah sallllahu alih wa sallam, o wi ha nder ñaw maako ngu o ummay daga maagu, o wi la'ana llahu lyahuda wa nasara, Allah laani yahudu be nasara. Ko waɗi jomira nulaɗo Allah wi ittahadu qubura ambi'ahim masajid, ɓe jogiti genaale annabo en maɓɓe ɓe wartiri ɗum juulurɗe babal ibada. Qalat Aicha, Aicha wi lawla zalika, to na ngam volde nulaɗo Allah sallah sallam, la ubrisa qabruhu, da ɓe wurtini qabrire nulaɗo Allah sallah sallam ha nder juulurde. Amma ko waɗi ɓe ɗon ngam ko waɗi heddi be juulurde ma ngam laatugo ɗoɗɗon on saare ma ko ɗoɗɗon suudu Aicha ɗoɗɗo ɓe uwimo, amma wala ko hawti ɗum be juulurde. Ko jonta ɓe ñiɓi ɓe tarni ɗo pat majum, ɓe yeeso juulurɗe man wari yaaji ɓe ɓeddi pat majum, amma yanande nastay juulurde ha jonta ɗum ɗo aata. Ngam ɗume? Ngam nulaɗo Allah sallah sallam huuli ta ɓe jogita yanande maako babal ibada, kanjum waɗi o volwi banni. Ha jonta wari ha Sahihul Bouhari be Muslim, ɓe winde ni mayde ɓadi jippango nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam, o nasti oɗo wiya la'anatullahi alal yahudi wa nasara, laanore Allah tabutuɗo yahudu be nasara, ittahazu qubura ambiyahim masajid, ɓe jogiti genale annabo en maɓɓe juulurɗe. Oɗo rentina sahabo en maako on ta ɓe waɗa hamɓe bo ɓaawo maako irin ko yahudu be nasara waɗi. Ɗon nder wasiyaji nulaɗo Allah sallah sallam julde, nulaɗo Allah sallah oɗo wi assala assala wa ma malakat aymanukum, hakkilane julde, hakkilane julde, hakkilane ko ñaame mon mari. Ɓe wi kalima ɗo kanka bo kado ha nulaɗo Allah sallah sallam ha o ɓadi girgal, kanjum on ha yonki mako ɓadi vurtugo ko o wiyata, kanjum on hakkilane julde, hakkilane julde. Ko moyejo pat o hakkilina ko won les mako bo, to ni hunde ɗon les ma, diga iyalu ma, maral ma, ko ɗum maccuɗo, ko ɗum korɗo, dabbaji ma, kala ko woni les ma pat majum a hakkilina ɗum, a enɗa ɗum, ta a wato a haɗa ɗum belgol. Nden nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o maynama on ɓaawo jomirawo timmininimo dina, timmini nema, o darni hujja, o wangini ɗatal, o acci ummatore maako dow ɗatal lamgal tas, jemma magal be naage magal pat fotan kal. To a yi goɗɗo seli accingal o halki on tan. O yettini nulal jomirawo leldimo be man, o hokki amana, wala ko o zambi ko seɗɗa, o waɗini ummatore maako nasiha, o haɓi ha lawol ɓamtugo Allah, ɓamtugo dina Allah deydey hakke jihadi ko handi o waɗa. Wala hayru lutti banda nulaɗo Allah sallah sallam andini ummatore maako hayru man, wala sharru lutti banda nulaɗo Allah sallah sallam rentini ummatore maako be sharru man. Amma ma taraka mina duniya, amma ko acci daga to duniya, o wi be hoore maako, o wi innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, shani duniya damay mo, ko acci o wi wala annabojo ronni dinaru ko dirham, innama warrasul ilm, kamɓe ka ko ɓe ronni kanjum on andal, kanjum waɗi ɓe ronaymo. O wi wala annabojo ɓe roni jawdi mum, kañum ko acci mayi o acci ma ɗum sadaka on. Wari Sahih Bouhari be Muslim, Sahih Bouhari jomirawo ɓangiɗo hinnumo diga Amru bnul Haris, o wi ma taraka rasulullahi sallah sallam, nulaɗo Allah accay dinaran wala dirhaman, nulaɗo Allah o accay dinarure, o accay dirham, o accay abdan maccuɗo, o accay amatan, banda ɗume, banda banglatahu albayba, alfadarire maako ranere nde o wa'ata, allati kana yarkabuha wa silahahu, be nanta balmi maako ɗi o yadata konu, wa arban ja'alaha libni sabil, be nanta leddi kanjum on gesa ka o acci. Kanjum bo fi sabilillah o accin ɗum ibnu sabil, kanjum on yaaloɓe hoɓɓe ɗo, kanjum on ko nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam acci. Ha jonta wari a sahih Bouhari diga Aicha radiallahu anha, o wi: "Tuwuffiya rasulullahi sallah sallam", nulaɗo Allah maynama, "wa dir uhu", toggowol maako, toggowol habre, kanjum sulukewol maako, "marhuna", jinginagol, o yaarigol jingina, "inda yahudiyin", ha yahudinkejo, "bisalasina", o yaw jaɓi tasa 30, bimana salasina sa'an, sa'iwal 30, "min sha'irin", daga ñamdu sha'ir, gabbe sha'ir, o jaɓi 30, o hokki jingina sulukewol maako ngam ɓe ñama ha saare maako. Ɗum man ɗo bo hollima nulaɗo Allah sallah sallam o maaye o acci jawdi. Ɗum man nulaɗo Allah sallah sallam o holli men diina on, o holli men o wuuri dow maaka ha o mayna dow maaka, kanka o accini men bo. Mo yiɗi yaka nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam pat, nda deftere alqur'anire teddunde, nda hadiseji nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam. Ɗum man ɗo kanjum on ko nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam accini men, jamare julɓe. Ɗum man mo yiɗi yaka nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam pat, ɗo on o yakata. Ɗum man en wari ragare deftere wato Nabiu Rahma, wallifande Docteur Sani e Oumar Rijiyal Lemu. Ɗum man en ɗo tora jomirawo ɓangiɗo warjumo hayru haɗo ko o vindi ngam heɓa nafa julɓe. En ɗo tora jomirawo ɓangiɗo warju nulaɗe men annabijo Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam hayral jaza ha dow ko o darani ummatore maako. Nden jomirawo warju kala mo huwi dow tarihi nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, ko arti be nanta jonta ha yetti oɗo mo vindi deftere ɗo, be nanta enen jangiɓe be heɗitiɓe, be kala mo maandi ko seɗɗa ha nder e tarihi nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, ngam ɗon nder hakkeji nulaɗo Allah sallah sallam ha dow men. En janga tarihi maako, en jangina ɓikkon men, en anda ɗum, kanjuma ɗum ibada on. Ɗum man kala mo darani ɗum pat, Allah warju mo hayru, Allah warju julurde nde barkirantere Agga Islamic Centre, be nanta ardiɓe maare, diga chairman, secrétaire, imam, be nanta moazzin, luttuɗum himɓe ɓe janginta ha ɗo, wanginta dina ha ɗo, be nanta hamɓe hoosoɓe, be nanta suudu radio ji ɓe sankititta ko télévision ɓe pat, Allah warjuɓe hayru. En pat men en ɗo yela jomira hawta men ha nder aljanna firdausi be nanta nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Ɗum man ha ɗo en wari ragare deftere, miɗo wiya e allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fi lalamina innaka hamidum majid. En ɗo torana zurriyaji men be ko'e men hon majum hayruji, musamman sharruji ɗi en woni nder mum ha wakkatiji jonta, ala ñaw waɗo ko sahli duniyaru par coronavirus. Allah huncan en ɗum e Allah hoynan en ɓillaji en wondi, Allah fesinan en, Allah jaɓan en kuuɗe men boɗɗe diga nder e Ramaban be nanta yaasi Ramaban, be ko en tanmi waɗugo ɓaawo. Allah yafan en zunubaji men, yaafo saroji men, Allah jaɓan en kuuɗe men boɗɗe, yafan en kalluɗe. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastanfiruka wa natubu ilayka. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu.